Halo, Cala. Halo, Cara. Hei. Kiu, kiu. Cala. Ama kana. Sudah, sudah, sudah. Nah, nah, Bapak ya. Oi. Oi. Oke, jadi kita mau makan gambang. Makan tape. Tande ni. Tettaknya. Takkurangnya ditaruh. Apa? Itu situ, kan. Mana bagus? Oke, tangan diangkat. Hei. Udah. Hoi. Halo. Aprisa Sena, assalamualaikum. Minal aidin wal faizin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang. Sudah. Terima kasih abangku sudah hadir. Ini aku lagi makan tape atau gambang. Kalau di Sulawesi Selatan ini namanya gambang, tapi kalau di Jawa ya tape. Tape beras. Beras ketan, ada yang warna hitam, ada yang warna putih. Ada warna hitam, ada warna putih. Weh, weh, habis. Weh, weh. Ah, mati. Manis. Au, karra. Au. Au. Iya. Iya, Bang, sengaja tadi saya, suaranya saya, apa lagi namanya ya? Sengaja saya hilangkan suaranya karena ada musik. Supaya tidak masuk ini musik ke dalam live streaming. Jadi, kalau tiba-tiba, kalau sementara live ya, kalau sementara live, kita live, tiba-tiba ada suara musik atau apa, kita bisa bisukan dulu supaya itu musik tidak masuk di video kita dan takutnya nanti masuk kena klaim hak cipta. Makasih. Makasih like perdananya, Bang Aprisal. Ini profilnya ini Profilnya agak mirip dengan anunya Mipet ya. Dadah. Dadah, sudah, dadah. Majro. Kamu nak. Mana, Dok? Mana, Dok? Ayo, ayo. Ambil, ambil. Ambil juga, Kiai. Gerah User, Bang, selamat hari raya. Ya, selamat hari raya, Bang. Bang Gerah User, selamat hari raya. Bang Geraha User, apakah ada videonya? Apakah Bang Geraha User ini konten kreator atau mungkin sementara hanya penonton saja? Kalau untuk Geraha User, mohon dijawab karena yang terpantau saya lihat ini, foto profilnya ini tidak ada. Foto profilnya tidak ada, jadi kalau yang tidak ada foto profilnya itu terkadang saya langsung menganggap bahwa dia itu cuma penonton ya. Karena saya berpikir kalau yang tidak ada foto profilnya itu cuma penonton. Tapi terkadang memang ada teman yang tidak pasang foto profil, tapi dia konten kreator, dia ada videonya. Jadi kan begini, Bang, kalau penonton saja, tidak ada masalah. Tapi kalau konten kreator kan perlu dipasangkan jaket biru supaya bisa saling mengunjungi. Seperti itu ya. Penonton nggak ada video. Oh, penonton nggak ada video ya. Ya, selamat hari raya ya untuk Ini. Bang Geraha User. Terima kasih Bang Geraha User sudah hadir ya untuk nonton. Bang Geraha User asal dari mana, Bang? Dibikinin Kak Mipet. Oh, pantas. Pantas mirip dengan anunya Mipet. Soalnya itu saya perhatikan ini foto profilnya Faisal kok kayak mirip thumbnail yang selalu dipasang oleh Mipet kalau live. Muhammad Paro Saidan. Halo, Bang. Halo, selamat sore menjelang malam. Jadi di Sulawesi Selatan, khususnya yang ada di Kabupaten Maros sekarang, Kabupaten Maros, Kabupaten Bone saat ini sudah jam 17 lewat 50. Salam dari Pekalongan, Bang. Ya, salam kembali, Bang Muhammad Paro Saidan. Jadi Bang Muhammad Paro Saidan ini sudah saya pasangkan jaket biru ya. Muhammad Paro Saidani sudah saya pasangkan jaket biru. Jadi Bang Muhammad Paros Saidani bisa mengunjungi juga teman yang lain yang bergabung. Ada Bang Aprisal Channel nih. Silakan untuk saling nyapa ya. Bang Muhammad Paros Saidani, silakan untuk menyapa Bang Aprisal Channel. Beliau ini sama konten kreator. Salam dari Pekalongan, Bang. Ya, salam juga ini saya Bang Kikus dari Bone, Sulawesi Selatan, Indonesia. Ini saya sambil makan tape ya, teman-teman ya. Jadi di Kabupaten Bone, suku Bugis Makassar itu, saat Lebaran itu tradisinya adalah membuat tape. Jadi sebelum memasuki hari Idul Fitri atau hari raya lain juga, Idul Adha juga. Jadi makanan khas yang apabila kita merayakan hari raya itu, itu anaknya lagi main apa, Bang? Lagi main anu itu, main air. Dia lagi main air, asik main air dia. Tidak mau diganggu kalau lagi main. Halo, Cala. Dadah dulu, Cala. Dadah. Dadah, Nak. Dadah. Dadah. Lagi asik main air dia. Dia itu minum air pakai anu, dia tidak buka bagian atas, dia buka bagian pantatnya, anu, pantatnya gelas plastik ya. Dia bocor di bagian pantat, terus dia minum. Habis dia itu, dia habis itu minum dia. Habis tumpah. Tapi lebih banyak yang tumpah ke dia, itu basah dia sampai. Mandi dia, mandi. Mandi. Oke, teman-teman ya yang baru bergabung, mohon dibantu like-nya dulu supaya, apa ya, supaya ini live streaming kita ini bisa jadi FYP ya, FYP di YouTube ya. Jadi mohon untuk dibantu like dengan cara klik tanda titik tiga yang ada di bagian kanan atas. Nah, nanti kalau sudah klik titik tiga di bagian kanan atas ini, ada like di situ. Ada tulisan like, silakan untuk diklik. Kemudian silakan untuk dibagikan. Ada tulisan dibagikan, bagikan juga. Terus nanti buat postingan. Kalau sudah diklik dibagikan buat postingan, nanti akan terposting di tab komunitas kalian. Itu sebagai bentuk support, dukungan juga, dan itu juga sebagai bentuk kita nanti bisa semakin ramai, semakin banyak yang nonton, gitu. Kita bisa saling mengunjungi, saling support. Muhammad Paro Saidani, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Iya, Bang, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin juga. Jadi apabila mungkin teman-teman yang lain juga, saya mohon maaf apabila mungkin selama saya membuat konten atau mungkin sedang live, ada kata-kata saya yang tiba-tiba mungkin tidak sengaja ataupun sengaja ya menyakiti perasaan dari teman-teman. Jadi saya ucapkan mohon maaf lahir batin. Mas, manu-anu, oh, mau tanda-tanda mau kan, Ding? Hah? Oh, pole kulkas ya. Ayo, coba nah. No, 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 no. Cala. Cala. Hah? Hah? Apa biking? Ini, ini, ini. Ini, ini. Apa biking, Cala? Oh. Oh. Ha. Ha, ha, ha. Apa asalna more? Apa asalna more? Magaya more, magaya. Bukan itu, ini, ini. Apa biking, Cala? Oh, Cala. Cara. Cara biking apa, Cara? Cara. Oh, Cara. Cara biking apa, Cara? Hei. Mama, manyampo itu. Manyampo Cara. Oh, oh. Sudah. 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 Ara. Eh? Dadah, dadah dulu, Nak. Dadah, dadah. Dadah. Dadah, bilang dulu dadah. Eh? Eh? Tangan di atas. Ih, kasih goyang tangannya. Digoyang terus tangan. Lagi coba. Tak, ting, tak, ting, ting. Tak, tun, tun, tak, tun, tung. Tak, tun, tun, tak, tun, tung. Sudah, sudah. Sudah, sudah. Hei. Biarmi, we. Nangko ganggui. Kau aja, aja mau baik. Oke, teman-teman semua. Jadi ini dia Sarah bersama dengan Caca. Yummy, Pak. Hah? Mamam. Mas. Anre nih. Sebentar. Oke, selamat sore menjelang malam. Tunggu situ. Untuk teman-teman. Tapi gimana jatuh nanti deknu? Basah. Basah? Basah celananya salah. Basah bajuna. Ini, ini, ini. Mana? No. No. Berdiri. Berdiri. Bukan situ nih. Mana? Sudah. Abi. Abi. Wei, banyak postingan. Jangan menolak dia, marica ko. Jangan menolak dia. Marica ko. Basah, ih, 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 basah. Basah bajuna. Diganti baju dulu, Nak. Diganti baju. Ah, oh iya, Pak. Iya, Pak. Tutup live-nya sampai jam berapa? Ini, Bang, saya biasanya live sampai 30 menit. Saya ini cuma live, apa lagi namanya ya? 30 menit, jadi kurang lebih 10 menit lagi saya tutup. 10 menit lagi saya tutup live-nya. Ada apa ya, Bang, ya? Wah, masukan, Bang. Iya. Ambanemi. Ambanemi tu. Ya, teman-teman, ya, selamat sore menjelang malam. Aneng kambo. Oke, selamat malam semua, selamat bergabung. Terima kasih untuk teman-teman yang bergabung di live streaming saya pada sore menjelang malam. Tentunya saya ucapkan terima kasih banyak atas waktunya, terima kasih banyak sudah support. Mohon untuk di-like dulu ya. Mohon dibantu like-nya juga. Tedde' mana tadi, Pak? Tedde' boleh. Bambang. Nah, tedde'. Piko karo nambu anu, piko biasa, biasa ceritana sejarahna anu, Maroko. Sejarahna na angka maneng ka asenna Larokko. Asenna. Bapak. Ini tadi biasa cerita resmi itu. Bapak. Bapak. Ah, maneng ka Larokko ada sebenarnya. Anu kecilnya asal lain-lain gitu. Bapak Eri. Bapak. Iya, ada biasa cerita. Rokko asenna pakale-kale. Larokko. Bapak. Itu kadang sijak balik juga karo tinro. Hah? Ero, kalau kita aja masih. Iya. Ipul. Ipulna ya anu. Mattono. Ipul Mattono. Pakai zaman ini biasa. Aku ya. Biasa-biasa zaman. Wajib betul, kurang kampus. Ya, coba ya. Air pembantu, Bang. Di Basoro Basi deh, mau Basoro Basi Sonni, ha? Iya. Iya. Sonni. Oh, Sonni. Kok biasa sih? Iya. Buat ini tuh. Beda nih. Udah nih, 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 nih. Mana sih gitu ya? Dia kagak mau bilang. Itu tadi dia lain di sini. Pertama lalu tuh. Pertama nanya. Ma, minta. Ma. Ma. Itu, itu kalau kulo lagi, kata foto. Apa? Batu? Ya. Pesangi. Oh, pesangi. Jadi, Oh, pesangi we. Kalau kulo lo metto. Ini kan lagi nuntut ini. Malliki? Asa malliki kaluku lolo? Apa cinaki malliki, cini' kan lokka kodong pakonje, cini' pole. Pangkeng kaluku dule mandi korong, batana. Dule mempe. Jaga parente. Bagaimana ekspresinya makan gambang? Ekspresi makan gambang, Caca. Gambang, tapi. Sekarang ada ini nanti. Kan ada yang beda 50. Boleh tambah sih. Nah, kurang tambah gimana? Allahu Akbar. Pura kamma nabissa motoro'? Mabissa motoro' ya, Ali? Akkidiro kapapana sau bissaina koro. Dulu koro. Coba kau enak, ya, Ali. Ya, Ali. Hei. Apa dia? Supaya sama masyarakat. Jadi jumi. Ya, jama. Ini mana di sana, ini jauh. Tadi. Ini ya, ini gitu kan, ini Hei. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang. Wah, ada orang. Mamang. Ada orang. Bukan orang saya tahu. Ada tamu. Oh. Sudah. Pasti di berita itu. Muka habis orang mau taruh doi. Enggak. Lagi ini, lagi ini ikuti. Malaysia kan mah, he. Dia ya, puji matu atau dah ngapus biri-biri. Hei. Hei. Mang. Yang tahu ya. Hei. Iya, Ki. Ya, Mak. Mantap. Hei, gampang. Koe, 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 koe. Live, live. Dia nak tapak koe, atau kok-koi. Dia nak tapak koe, atau tapak kok-koi. Iya. Iya, iya. Ini dia apa ini cuan ini cuan. Ini ada dia. Ini ada tuh, nah. Anu apa kira bos ini balik ini lepak kena taruh anu lain gitu. Sing burung ini balik. Dia ka mati si anu, bale teloppa masuk. Dua. Lima terus. Ayo apa kami? Buru baterena. Magi sih. Buru baterena. Doi, doi koron bukona. Anu, anu libur. Dia jelas ya, walau kembali ya. Apa ini? Mana banyak. Dia ruang impan. Biar ini. Ini kuat, Mas. Ini tahu kecelakaan. Hah? Baras. Ero tau pallurang tau, anu, si anu. Iya, ro. Kanda. Ini supirna kan, ini. Jauh. Dia itu di Facebook kan? Iya. Nggak perhatikan. Anu, silappoi, anu, si anu, sengalena lappo ke bawah, anu. Bis. Oh, bis lappo. Bis lari. Iya. Ngantuk siduppangi atau nalappoi? Wih, ini siapa tuh? Banrena mana, tapi anu penumpangna deh, Pak. Nah, dia anu kabar sama dongkian deh. Iya. Dia tuh magaga bus penumpangna. Nah, yang mati. Engkau mati? Iya. Beh. Bisa tarungku tuh. Itu yang kedua ini, sama ini kan, ini sama, Pak. Banrena ini. Lagi sedih? Betul. Lagi bisa dia na. Lagi halo, itu Isma. Oh, bisa ya? Dia harus tuan ya. Asal pa'lurang anu, nanti dia pa'lurang oto. Oh, pa'lurang oto. Iya. Asal dong kede. Oto ni. Jama biasa di kargo, masa masuk ini. Jama di Kalla. Oh, di Kalla emang jama, eh? Oh, di Kalla itu. Kargo. Boleh maros nih. Sajar, napa sadar aja, pingsan sih. Kamu sih. Oh, orang rumah to, sakit mandi, kalau ada tadi. Coba-coba mandi, Pak. Ini lah dia. Oi. Itu, itu. Apa yang di grup, ya? Itu yang ada di sini. Ah, lo kuat tambah, eh. Iya, Bang. Lo kurang manre. Ini, Bang. Pokoknya newal nih, siduppangi. Di bunga, Pak Ero. Tegi ya? Baras. Tega? Anu, baras, anu, apa nih? Apa nih, baras nih. Ini ke Palu. Oh, jalanan ke bawah, di. Oh, dia bagaimana, Bang, anu, benreng apa biasa, anu, maya, anu, maya toko. Ini maya biasa. Gua tahu tuh, kalau mau ke mana tuh, benreng, banyak itu, benreng apa, eh? Kalau pamutang, anu, bawa, itu ini, benreng, masalah. Pagori. Iya, Pak. Dia itu, rodo salah nih, sana. Foto, apa namanya? Arang beta palurang anu, foto. Pan laku banreng, ke di sana laku banreng. Bagessa di. Gessa iya, rung lunar biasa. Hai. Biasanya apa lagi? Pae, ansare kiro kasi rumah terlo, manro lisu di kampung, na pole Makassar. Alena, alena arang lisu deh, pole Manado ero do, ne naplo, naplo, Palu. Cocok nih. Bisa. Cocok nih dari Makassar toh. Abor lindo anu waktu mobil Makassar. Jadi nulle lo lisu kasi maleppu mudik. Sana ya, Denre. Sonni. Riolo kapang. Oh, sakassoni. Tolong. Lo lisu. Tolong lisu mudi. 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 Jaga ya, di. Anunna. Mate. Ibu lero lapor sih, lo. Aduh. Mattole iso, mattole ro kancari iso-isona. Coba, coba tak itu. Oh, ini pusing nih, Pak. Iyo, peringe? Iyo. Tupu-tupu gitu. Malullo, malullo. Mege gini kasi koro coa lo bage dawaro. Wae ko biasa ko pole ditimbungi. Ega. Ko di doa peringe ro. Ko diaja? Iya. Jadi ko dia orang sama mali. Cocok nih, ero aseng. Magarua di tengah. Magarua di tengah. Bola luar bisa ko pole kadi anu, pole kadi pangka malurengan roti. Harus urangke ro, Pak, ko de rangke wi tagal tengah to. Iya, harus wah, de sana. Iwali wiring, wiring lada i pole bangi jual kanangi. Nah. Pokoknya ini di tengah. Kamu tengah. Mula tengah ya, anak. Tagal mau gering-gering anu tu jauh. Masalah. Betul-betul mana, anu, na, mede mana betul lo, pokoknya betul. Nah, si tupu toni. Tupu-tupu toni, ha. Malu rentana, eh. Malu rentana toni, ha. Tapi di toni. setengah lurang roti. Nai' kala bocce dia bawa na badira gitu, langsung bawa mager. Di Birtono tuh. Kalau kala bode dia rangke-rangke saja dia. Mai lalai kapang amamu? Amang. Itu nama.